parade. À la lutte, à la lutte. Ohé, génie et gloire. Qui veut voir en maillot, en chemise, en collant, poudré d'or ou reins nus les hommes de talent? Voici les fils publics et les montreurs de foire. Le gars normand, présent. À chaque assaut, victoire. Trapu, la chair épaisse et le poil rutilant. C'est le coup littéraire au solide relent. L'homme étalon du jour. Cet autre à toison noire qui se carre en jonglant, beau comme un dieu d'airain. C'est le poète aimé, acrobate à tout crin, de l'unique et divine hystérique moderne. Messieurs, voyez mes bras. Monsieur, voyez mes reins. Madame, voyez mon... Et dans Paris caverne, bout le boniment fou des poètes forains. La voix d'or. Le fifre s'exaspère et zimboum. La cymbale tonitruit voilà qu'au milieu des hoquets, des cris, des beuglements, ou à l'eau des quinquets, la divine apparaît. Sa trône triomphale et de satin si blême et sa chair idéale, si frêle, au milieu des énormes bouquets, outrageusement blancs des grelotteux coquets, on dirait un rayon de lune. Sidérale, la divine s'avance et givrée en mica. Elle parle et soudain sa voix d'harmonica, teinte fausse et voilà qu'au-dessus de la foule, la neige en flocons blancs tombe lente. En éclat, de verre sa voix craque et le public s'écoule, s'éloignant lentement de l'actrice verglas. L'homme en noir, drapé d'un grand manteau, masqué, la tête blonde, d'un blond roux crispelé comme une mousse d'or. L'homme en noir est auprès, dans l'étroit juste au corps, de velours, intriguant le public à la ronde. Sur le char populaire, où s'éraillent les corps, des lutteurs, zèles et fiers et sanglés de cuir jaune, l'homme avec des dédains de roi lassé du trône, cingle de ses mépris la foule et ses efforts. De clairs grelots d'argent sonnent à ses chevilles, ses bras augantés de fauve, son cou blanc, serti de tulle noire orné de canetis. Et, poète ironique et chanteur insolent, aux bedeaux assourdit l'homme à la cape noire, racle des airs muets sur une bassinoire. À la fange, sportman, voyou, banquier, potache. À la fange, entrez. Ah, le succès est immense, on se tord. Debout dans un landau, un fabuleux décor, peint de cupidons bleus sur un fond rose-orange, ricane, roi des blêmes, une vendeuse étrange, dans un baiser savant et long contre un louis d'or, élevant la folie et le spasme de la mort. Et son nom stigmatise une époque. Elle est d'ange. Le public arrêté, dans la stupeur farouche d'un bétail, à l'horreur du rouge de sa bouche, gouffre ignoble où le sang lui éperle en corail, tous en peur et portant chacun d'un regard louche, épris de cette lèvre où sur et l'entravail, couve cet artisan habile en fausse couche.
à la lutte. À Citer, à Lesbos, c'est la fête des fêtes. Celle où d'un rêve impur les sens hallucinés mêlent aux bruns lutteurs les blonds efféminés et les jockeys d'un club au clan des bleus poètes. Tribuns blasphémateurs, tout chanteurs d'odelettes, dévotes de Sappho, rêveurs illuminés de Patmos, grands seigneurs, marlots les raffinés, font autour des tréteaux un océan de têtes. Mais le fifre fait rage et zimboum, la cymbale tonitruelle et la foule horrible et triomphale mêlent au bruit des baisers l'agre son des louis d'or. À la lutte, oui, génie et gloire. Voici les fils publics et les montreurs de foire, et Paris proxénète est au fond du décor.